Республика үрдүнэн тыатааҕылар бөһүөлэктэргэ чугаһыыллара элбээтэ. Экология министиэристибэтин бүтэһик көрдөрүүтүнэн республика үрдүнэн барыта 197 кыылы бултаһарга быһаарыны ылыллыбыт. Мантан 66 тыатааҕыны суох оҥордулар. Бу күннэргэ адьырҕа кыыл сүөһүгэ, сылгыга эрэ буолбакка, бэл диэтэр дьоҥҥо саба түспүт түбэлтэтэ эмиэ таҕыста. Сиһилии Лилия Уваровская материалтан билсиҥ. Саха сиригэр от ыйыттан сир аһын үгэнэ буолан, дьон чугас тыаҕа тахсар. Маныаха кэнники сылларга ойуур баһаарыттан куотан, тыатааҕы бөһүөлэк таһыгар элбээбитэ бэлиэтэнэр. Ол курдук аҕыйах хонуктааҕыта Хаҥалас улууһун Хачыкаат нэһилиэгэр сир астааһына кыранан алдьархайга тиэрдэ сыста. Бу күн олохтоохтор дьиэ кэргэнинэн үүтээҥҥэ дьэдьэн көрө сырыттахтарына, ийэлэригэр тыатааҕы саба түспүт. Ыксаллаах түгэҥҥэ кэргэнэ кэмигэр баар буолан быыһаабыт, дьахтар туругун быраастар орто ыарахан диэн сыаналыыллар. Эмискэ эһэ дьахтарга отун сир аһын хомуйа сырыттаҕына сабы түстэ. Онно улахан эчэтиини таһаарда. Онтон оҕолоох эһэ буолан бу оҕолорун көмүскээн сабы түспүтэ билиннэ. Сыл эрэ аҥарыгар республика үрдүнэн тыатааҕы киһи олоҕор кутталы үөскэппит 125 түбэлтэтэ тахсыбыт эбит буоллаҕына, былырыын сылга холбоон 128 түбэлтэ тахсыбыт. Билигин баһаарыныы ылыллан 197 кыылы бултаһаллар, мантан бүгүҥҥү күҥҥэ 66 тыатааҕыны суох оҥордулар. Анал үөрэхтээхтэр кэтээн көрүүлэрин түмүгүнэн республика үрдүнэн билигин тыатааҕы ахсаана быһа холоон сүүрбэччэ тыһыынчаҕа тэҥнэһэр. Онтон Томпо улууһугар кырдьаҕас сылгы үөрүн эккирэтиһэн биэни уонна кулунчугу тарпыт. Маннык түбэлтэ Амма улууһугар эмиэ тахсыбыт. Тыатааҕы биир биэни тарпыт, дьон олорор сиригэр чугаһаабыт алта түбэлтэтэ бэлиэтэммит. Үс Хайа диэн сиргэ тыатааҕы киирэ сылдьыбытын биллэрбиттэрэ. Уонна Болгурга ферма ити Өнньүөс уонна Болгур аттыгар баар фермаҕа биэни тыатааҕы таппыт диэн эрийэн эппиттэрэ. Тыатааҕы киһи олоҕор кутталы үөскэтэр түгэнигэр экология министиэристибэтин булка хаһаайыстыбатын департамена быһаарыы ыытар, онтон тыатааҕыны бултааһыҥҥа көҥүлү экологическай надзор инспекцията биэрэр. Онон кутталлаах кыылы үс күн иһигэр суох оҥоруохтаахтар, манна анал лицензия ирдэммэт. Решение таҕыстаҕына буоллаҕына комитеттар же разрешение хоруйан биэрэллэр булчукка. Ону төбөлөрө кэпсэтэллэр. Ханнык отон баҕар нэһилиэнньэ өттүттэн буолан син баҕар инспекция өттүттэн буолан син ону бэйэлэрэ үс хонук иһинэн ити регулирование чааһа срога оннук үс эрэ хонук диэныгы приказ отон требование. Адьырҕа кыылы көрсөр түгэҥҥэ уолуйуо суохтааххыт, ойуурга аһаҕас сиринэн сылдьар ордук, төһө кыалларынан соҕотохтуу ойуурга тахсыман диэн специалистэр сүбэлииллэр. Бэйэни кытары свисток дуу, перестээх боллуон дуу кылгас кэмҥэ кутталы тэйитэргэ көмө буолуон сөп. Киһи тыа таххыбыт киһи уопсайынан туох буолуон наада? Сэрэхтээх буолуон наада. Сэрэхтээх киһитэ куруутун суолу-ииһи көрө сылдьыан наада. Киһи куттаммытын көрдөрүө суохтаах. Уонна эһэни утары көрөр куһаҕан. Хаһан да хараҕар утары көрбөт баҕайы. Билигин тыатааҕылар иссэр кэмнэрэ буолан адьырҕа кыыллар хас да бүк кырыктаахтар уонна кутталлаахтар. Онон тыаҕа тахсаргытыгар тохтообут лааҕыргытыгар малгытын-аскытын хомунаргыт, сэрэхтээх буоларгыт ирдэнэр. Лилия Уваровская, Иван Уйгуров, Виктор Дьячковскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.